Astagfirullahaladzim, banyak banget geledek lagi. Ayo takut kesambar. Ya Allah, jangan hujan dulu ya. Ayo belum nyampe rumah. Aduh, alhamdulillah. Sampai rumah baru hujan. Untung tadi buru-buru, malah geledeknya gede banget. Kalau kesambar berabe gua. Alhamdulillah, walaupun kerja makeup doang, buat bocah-bocah jajan kan lumayan. Lah, ngapa tuh Bras? Gak ada angin, ada hujan, dia jatuh. Masa iya dia takut sama geledek? Syukurin kamu dek ya, tak kerjain kamu. Tahu amat. Leha, leha, ha, leha. Aduh, siapa sih? Kalau manggilnya nggak bener lagi. Takut. Ya ampun, sopo iki bengi-bengi malah bakar sampah. Mas Rudi, ini bener. Mas Rudi ini. Ya Allah. Iya, Dek Leha. Ini aku, Mas Rudi. Loh, bukannya Mas udah meninggal? Ya iya, Dek Leha. Aku ini sudah meninggal. Emang aku kurang serem apa? Kagak. Aduh. Ngomong, Mas Rudi ngapain di sini? Jadi gini, Dek Leha, aku ini ingin menyampaikan sesuatu sama kamu. Lah, Mas, kenapa nggak WA aja? Waduh, mana ada sinyal, Dek Leha. Iya, jadi Mas Rudi ada apaan kesini? Sebenarnya, aku itu meninggalkan sebuah wasiat untuk kamu dan anak-anak, Dek Leha. Emang Mas Rudi ninggalin apaan? Kok ayah nggak tahu? Apaan sih, Mas? Rumah, mobil, motor, perhiasan? Aku itu meninggalkan sebuah... Hah? Apaan, Mas? Ih, kan suaranya hilang sih. Apaan? Dek Leha, maaf, Mas Rudi nggak bisa lama-lama ada di sini. Kalau kamu mau ketemu sama Mas Rudi, kamu pegang pete, kamu cium petenya, dan sebut namaku 3 kali. 3 kali. 3 kali. Kita mau belanja kehabisan nggak? Kamu berarti jangan-jangan. Iya. Masih Ayunya juga kali ini resek orangnya. Aduh, gimana nih gue? Bu Rete mau muda dari mana? Gue dari tukang sayur deh, Leha. Niatnya sih gue mau belanja bahan buat bikin steak. Gue kehabisan. Wah iya, itu udah tutup. Lah, ini baju kita jadi samaan, Bu Rete. Nah, iya ini, Leha. Kenapa jadi samaan begini ya? ya? Lah, Leha, Muka lu pucet amat, udah kayak kertas putih. Masa sih? Iya. Iya nih, Bu Rete, semalam aye mimpi nggak enak tahu, serem banget. Oh, emangnya lu mimpi apa sih, Deleha, sampai pucat kayak gitu? Leha, maaf, Mas Rudi nggak bisa lama-lama ada di sini. Kalau kamu mau ketemu sama Mas Rudi, kamu pegang pete, kamu cium petenya, dan sebut namaku tiga kali. Tiga kali. Tiga kali. Hanya dari itu, Bu Rete, aye pengen buktiin bener apa kagak. Ya ilah, Deleha, segala pete dibawa-bawa. Lah, kali aja bener, Bu Rete. Ya ilah, Leha, mimpi itu kan hanya bunga tidur saja. Emang bunga ada yang bisa tidur, Bu Rete? Ih, maksud Bu Rete perumahan. Ya mudah, perumpamaan. Salah itu. Malu ya. Iya, maaf, Bu Rete, maksud saya begitu. Ya udah, Leha, sekarang lu cari petenya. Ntar kita tes, bener nggak lu lihat Mas Rudi? Ya udah deh, ayo beli ke warung dulu ya. Ya udah sana. Lah, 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 lu denger nggak, lah? Kayaknya lagi ngomongin Leha dapat warisan itu. Ya denger, Po. Emang kirain saya budak kali. Tapi lumayan nih, Po. Kalau si Leha dapat warisan, kita ojok-ojokin buat modalin warung sebelah kehe kita. Wah, bener juga itu, lah. Saya mah kagak ada salahnya, Po. Ah, kebiasaan tuh, lah. Ren, Ren, sini lu, Ren. Saya salah apa lagi sih, Po? Udah diam-diam sini. Gue lagi ada proyek nih. Sini lu, sini, sini. Asik, ada proyek. Proyek apaan nih? Ren, ternyata si Leha ditinggalin warisan sama si Rudi. Yang bener, Po. Lah, bener, Rene. Gue sih gak ada salahnya. Ah, lu sila diulang lagi. Bosen gue dengernya. Emang Poela tahu dari mana? Barusan gue denger obrolan Po Leha, Bu Rete sama Muda. Ya udah, Po. Sekarang saya kudu ngapain? Ya udah sekarang begini, lu gue tugasin buat nyari info tentang warisan si Leha. Terus saya dapat apaan? Lu dapat doa aja, Ren, dari gua ya, supaya lu sehat walafiat. Amin. Ya ilah, Po ilah. Persenan dong. Gimana nih, La? Ya udah gampang, pokoknya lu sekarang kerjain tugas lu dulu ya, Ren. Oke. La, bagaimana nih, La? Bagian kita berkurang dong. Udah tenang aja, Po Mina. Saya kan tadi nggak nyebutin angkanya. Kita kasih aja, Po, 2.000. Lah, dongonan lu pinter juga, La. Gue sih, Po, emang kagak ada bodohnya, Po. Emang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Bu Rete. Mudah. Udah disiapin petenya? Udah nih. Ya udah, lu pegang tuh petenya. Ini lagi dipegang. Kok tiba-tiba di rumah lu bawa pete, Leha? Emang bau pete, orang ada petenya, Bu Rete. Tapi aneh, Leha, baunya. Iya ya. Kok begini ya baunya, Bu Rete? Iya kan? Gimana sih, Leha? Lu udah megang pete dari tadi, tapi Mas Rudi nggak kelihatan juga. Iya ya, Bu Rete. Ayo mudah, kita pulang aja yuk. Udah, Leha, lu istirahat aja ya. Ya kemungkinan ini memang bunga tidur aja. Ya udah yuk, Bu Rete. Gue pulang dulu ya sama Bu Rete. Ya, masa ayah ditinggalin sendiri? Kasiannya si Leha lagi kangen-kangennya sama si Rudi. Iya ya, padahal kan udah ada Fahri ya. Yuk. Leha, Leha. Coba sekarang kamu pejamkan mata dan sebut namaku 3 kali. Rudi, Rudi, Rudi. Iya ya, kok nggak dibuka-buka ya? Nah, iya, Po. Udah coba. Apa kita masuk aja ya, Bu Mina ya? Ya coba. Udah yuk. Ayo. Lah, Leha. Ah, lu ngapa, ah? Lah iya bocah kenapa tuh ya? Lah, ayo, Bu, kita bangunin, Bu. Ya Allah, Leha. Kenapa sih lu, Leha? Leha, kenapa? Ya Allah, ini gua Promina lah. Ini istri lu. Iya ya, Po. Kirain siapa? Lu ngapa sih lah? Kepala saya puyeng banget ini. Lah emang lu ngapa? Sampai tidur di bawah. Oh, Leha, lu ngapa sih? Apa geletakan di ubin? Iya, Po. Ayo tadi pingsan. Ngeliat Mas Rudi masa. Lalu yang udah aja Leha, lu jadi ngeri kah? Lu udah meninggal. Beneran, Po. Ayo ngeliat Rudi. Udah, Leha. Maksud gua kesini mau ke Mina, mau ngobrol doang sama lu. Ngobrol? Ngobrol apaan? Udah kita duduk di atas aja, jangan geletakan di bawah begini. Aduh. Lu tahu kan, Ha, warung seblak gua sama Pemina bagaimana? Iya tahu, Po. Emang apa? Ngapa? Ngapa? Gini Leha, Empok kan butuh modal. Makanya Empok mengajak lu jadi bos Empok. Iya, Leha. Mau kan lu? Lah, Po, ayo duit dari mana? Kali, Ha. Lu kan dapat rezeki nomplok tuh. Jadi gua ngajak lu duluan, supaya duit lu nggak kemana-mana gitu. Lu, ngapa sih, Ha? Matanya ke sono mulu. Kan gua di mari. Ya Allah, Po. Boro-boro kepikiran begitu. Ayo kan baru buka usaha. Ayo juga udah resign di kantornya Mas Heru. Ya udah Leha, nanti kabarin aja ya kalau ada. Sekarang Empok mau balik ke warung dulu sama Ila. Iya deh, Po. Ntar ayo pikir-pikir lagi ya. Iya. Ya udah ya, Ha. Assalamualaikum. Ayo, Po Mina. Ayo, kita pulang. Mas Rudi, ayo jadi takut. Loh, takut kenapa Dek Leha? Perasaan dulu lendotan aja sama Mas Rudi. Ih, beda lah Mas. Dulu kan masih jadi orang. Oh iya, Mas udah makan belum? Hah? Makan, Dek? Mas mana lapar? Emangnya terus kalau Mas nggak makan, nanti Mas masuk angin gitu. Ini aja angin udah nembus mulu ke sini. Gimana mau masuk angin tuh, Dek? Ih, Mas bercanda mulu. Oh iya, soal warisan, ayah nggak ngerti. Apaan sih? Jadi gini, Dek. Sebelum Mas meninggal itu, Mas sudah buatkan deposito untuk kamu sama anak-anak. Nah, saiki ini, ya, pengacaraku sedang memproses agar deposito itu cair. Udah, itu nanti jadi peninggalan Mas Rudi, jadi warisanku untuk kamu. Tapi masalahnya... Masalah apaan, Mas? Iya, iya. Saudara-saudara tiriku itu loh, pengen ngerebut uang itu dari kamu sama anak-anak. Itu masalahnya. Ya Allah ya Rob, yang bener Mas. Maka dari itu, kamu harus hati-hati sama anak-anak. Mas khawatir betul soal ini. Iya Mas, insya Allah. Pemina, kayaknya si Reni beritanya kurang akurat itu, Pok. Iya, gue juga ngerasa gitu lah. Aduh, si Reno, lagu apa tau bocah ya? Hayo lo, mau kemana, Po? Saya jagain biar gak kabur. Ayo lo, ayo lo, ayo, jangan kabur. Ayo, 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 ayo. Lah, si Reni. Kirain gua ayam kali, dijagain, najong dah. Hehehe, bercanda, Po. Gimana tugas saya? Beres kan? Beres apanya sih, Ren? Info lu meragukan aja juga. Ih, si Reni, orang Leha kelihatan nggak punya duit. Coba deh, Lu korek-korek lagi tuh. Bener nggak informasi lu? Si Ila, kenapa si kuping si Leha yang dikorek-korek? Bukan begitu, Pok Mina maksudnya. Ya udah dah, saya cari lagi tuh informasinya tentang warisan. Deh Ren ya, sekarang gue mau masak dulu. Ayo dah, Pok Mina. Pok Mina. Lu kayak orang jauh aja. Nah. Ah, enak banget dah, sore-sore adem banget. Aduh. Apa sama dia aja ya aku titipin Dek Leha ya? Dia percaya kan Leha bisa ketemu aku. Malam ini kejadiannya bakal serem banget soalnya. Ya, sama dia aja lah. Kok gue merinding ya? Kayak ada yang ngikutin gua. Ah, bodoh ah. Ih. Ih, kok gue merinding ya? Apaan sih nih? Ih. Ih. Takut jadinya. Ih. Muda. Aku Mas Rudi. Almarhum suaminya Dek Leha. Aku mau minta tolong sama kamu. Tolong jaga Leha dan anak-anak malam ini. Karena malam ini akan ada yang jahatin dia. Aku titip ya. Aduh, kagak bisa dong gue sendirian. Gue harus ngomong sama Bu Rete nih. Aduh, gue takut. Mas, itu kumis kemana? Geli deh, makanya tak cukur. Loh, emang di sana ada cukuran? Ya, begitu deh. Assalamualaikum, Deleha. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Deleha. Waalaikumsalam. Ya si muda, ngapa lu yang nyaut sih? Maaf Bu Rete. Waalaikumsalam. Lah, Bu Rete emang muda ngapain kemari? Tadi ada yang bisikin gua, katanya sih itu Mas Rudi. Tuh kan bener. Terus Mas Rudi ngomong apa? Katanya ada yang mau jahatin elu, terus gua suruh nemenin elu di sini. Yaudah yuk, masuk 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 Bu Rete. Gue jadi takut muda. Yaudah yuk, ayo masuk masuk. Gua jadi takut, gua jadi takut. Aduh, mana hujan lagi nih? Diem dulu ngapa muda? Gue jadi parno tau. Ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kok mati sih lampunya? Takut, takut banget ini. Aku takut. Aduh. Astagfirullahaladzim. Leha, lu punya lilin nggak Leha? Ada Bu Rete. Nyalain cepet Leha. Ya Bu, bentar, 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 bentar. Bentar, bentar ya. Alhamdulillah, udah terang Bu Rete. Alhamdulillah, Leha. Ya Allah, Leha. Bener, Leha, gue jadi takut. Takut banget, Po. Bu Rete. Sakit. Aduh, gimana nih Bu Rete? Aduh, Leha gimana? Ya Allah, Diem-diem apa? Diem-diem. Itu suara apaan ya? Serem banget Leha, gue juga denger Leha. Leha. Tolong, jangan ganggu saya cuma tukang make up. Muda, lu sempet-sempetnya jualan sama setan. Udah, Udah, Ki, gue jadi takut. Takut, Leha. Ya elah, segala ngajakin gua ngobrol lu setan. Gua nggak bisa make upin lu, setan. Gue juga kagak bisa setan. Kurang ajar gua dikata setan. Susah. Gua takut. Kalian bertiga tenang saja. Aku ada di sini bersama kalian. Tapi kan lu hantu juga, Ruth. Hah? Urut Bu Rete. Suwe lu, gitu-gitu juga pernah jadi laki gue. Ah, udah mau ketakut lagi. Hei kalian, jangan ganggu mereka. Pergi dari sini. Alhamdulillah ya Allah. Kayaknya udah gak ada suara-suara Bu Rete. Iya, Leha. Kayaknya tuh setan-setan tuh pada pergi dah. Bu Rete, kita nginep aja yuk. Saya takut pulang. Ya udah, kita nginep aja ya. Gue juga takut. Ya udah, temenin aja, Yi. Lah, Pok Ilah. Noh, si Muda sama Bu Rete ngapain ya di rumah Leha? Ayo kita intip aja dari sini. Widih, ada konspirasi apaan itu ya, Pok? Ribet amat sih bahasa lo, Pok. Segala rupa emang si Ila mah. Makanya lu pada sekolah, ya pada kabur melulu ngapa? Wah, ada WA Bu Rete dari pengacaranya Mas Rudi. Coba Leha, bacain tuh WA-nya, gue pengen tahu. Nih, selamat pagi Bu Julaiha. Saya ingin menyampaikan kabar gembira. Senang. Alhamdulillah warisan yang diamanahkan oleh Pak Rudi Wibowo Susilo Broto Joyonogoro Pas Proto Susilo Bambang Yudhoyono telah disahkan oleh pengadilan atas nama Juleha. Nama apa kereta itu? Dengerin dulu ngapa? Kepo aja lu jadi orang. Mau dilanjut nggak nih? Lanjut dong. Ya, namun ada syaratnya. Syaratnya apaan? Ini saya baca ya. Untuk bisa mencairkan uang tersebut, yaitu uang tersebut harus digunakan untuk mengelola dan membesarkan kebun pete milik Pak Rudi sebagai bekal jangka panjang untuk masa depan anak-anak. Demikian sampai kepada Ibu. Insya Allah besok pagi saya akan jemput Ibu bersama-sama mencairkan uang tersebut di bank. Pete. Kok ada kebun pete, Bu Rete? Iya ya. Kok pete ya? Pete. Ya elah. Lah, ngurusin kebun Bu Rete. Mana ayah ngerti ya? Udah lu nggak usah bingung Leha. Lu minta tolong aja sama Mas Heru. Heru siapa lagi Bu Rete? Makanya dong lu nonton episode yang pertama. Lah, kebun pete. Ya gagal dah. Modalin sebelah gua. Ya ilah, gimana nasib saya nih? Nasib. Gua kirain dapat harta kali. Gua kira dapat tahta dari usaha gua. Tak taunya, ya ilah. Lah, ngapa itu beras? Gak ada hujan, gak ada angin. Emang. Gitu ya, bisa. Gitu ya. Lah, lu ngapa sih, A? Matanya ke sono mulu. Assalamualaikum, lah nggak ada.